Loz, guaax meih heuc hnyungx? Heuc Naaiv. O, heuc Naaiv. O, Naaiv Mingh. Se hnyungx nor? Se Jaux. O, se Jaux. Meih mingh haaix zanc aqv? Mingh nziaauc, yie mingh huaav laangz doqc mbuo nziaauc. O, la'kuqv ga'naaiv nzuonx mingh zorqv dangh oc. O, ih hnoi saeng-yietv ndorm meih haaix nyungc zoux fai? Ih hnoi naaiv maiv nyungc zoux, ih hnoi naaiv domh hnyangx hnoi mbuo nziaauc naaiv ih hnoi naaiv. O, zoux gong. Maaih deix ninh mbuo maaih biouv nyungc, ninh mbuo mingh gaeqv somv maaih nyei, a'nzoih buatc maaih jangx cie tor jienv da'gaav mingh mv diuh jauv. O, mbuo za'gux mbuo naaiv yaac maiv biouv gaeqv, za'gux daaih nziaauc ih hnoi. Hnangv naaic naaic, ih hnoi saeng-yietv ndorm naaiv, oix zuqc nyanc orv fai oix zuqc nyanc lai-miev? Ih hnoi naaiv nyanc miev. Mv kungx nyanc miev nyei. Mv nyanc lai-maeng. ทำไม nyanc lai-maeng, jiex hnyungx nyanc lai-maeng? Ninh mbuo loz-hnoi mienh naaic, ninh mbuo gorngv ninh mbuo nyanc lai-maeng naaic, mbuo zoux ndeic, ndeic miev siec naaic. A'ndorm yietc gux zouv ndoih zouv jai taux wuov mbon-diuh. Nyanc hnangv nor, mv baac maa mienh mv baac nyanc nyei. Naaiv jiez gux nyei dungz aqv orv naaiv. Naaiv mienh nyei. Jiez gux mv baac maaih dungz lorqc, mba'hnoi jiez gux maaiz daaih, maaiz duqv i dauh daaih naaic, jiez gux mingh ndiev gan fu'jueiv dorh gu'nguaaz naaic, wuov jiez gux daaih. Jiez gux nyei biauv yiem haaix naaiv? Ndorm wuov, norm. O, ndorm norm wuov. Nzueic lorqc, jiez gux nyei biauv nzueic. Mv nzueic mv baac yiem duqv njien-youh nyei orqc. Njien-youh nyei. Wuov norm hnyangx mbuo daaih jiez gux naaic, haiz maaih lamh kitv camv nyei naaiv, bieqc norm naaiv siang-hnyangx naaic. O, dieh guaav naaiv goix guangc nyei orqc. Naaiv jiez gux biauv yiem naaiv haah? Jiez gux faaux naaic mingh goix. Nza'heix wuov, dih hnoi borngz nziaaux daaih ninh nauv daaih mborqv faah finx. Jiez gux daaih faah gu'nguaaic mingh goix, faah hlang daaih, zorqv hlang ndoh jienv heuc nyei zieqv baeng jienv naaiv, ninh yie ganh faah gu'nguaaic mingh goix. Lamh wong gaax haih nyei? Mv haih aqv. Lorngx gaax naaic mv haih aqv. Jiez gux mv haih lamh wong naaiv. Sormv ndaangc orqc. Sormv ndaangc ih muonz mbuo mingh ngaan lamh wong orqc. Ih muonz maaih ngaan lamh wong. Ih zanc sormv jienv ndaangc ni, hoqc jienv ndaangc. Dungz heuc, dungz haiz, haiz lamh wong dungz heuc ngorng ngorng. Yie naaiv hnoi, yie goix liuz ndiangx-guaav daaih naaic, ninh mbuo gaeqv ndiangx-guaav nor mingh wuov dungz ninh mbuo wuov hitv guaengv ndaamv jienv naaiv yietc jienv naaic, mv duqv hlorv deix ndiangx-guaav guaengv gauh forqv jienv naaic jauv naaic. Mangc gaax daic aqv naaic. Jauv forqv gaax daic, mv duqv gaengh duqv fiou. Forqv gaax daic jauv. Ninh ndeic ga'nyuoqv lai orqc. Kaeqv janx biauv lai caux lai jaaix mbuo. Yietc tangx maiv nyanc jiex biauv lai maac ga'wuov. Yie mbuo mingh gaeqv somv, ga'mienh gaeqv somv lorqc, maiv ga'mienh gaeqv somv, gaeqv biauv lai nyanc biauv lai maac. Ninh gaeqv jorm daaih. O, naaiv mv dungx jienv norm naaiv fu'hnyangx ziangh camv gaax daic ga'naaiv duqv ninh ziangh duqv benx nyanc nyei naaiv duqv naaic buatc biouv nzunc ninh. Ih hnyangx ziangh daaih mangc gaax zinh hnoi ninh haih hlo nyei fai naaic. Wuov zanc yie mingh huaav Namh Giqv ninh mbuo nyei muoz-doic ninh mbuo bun jienv norm mbuoqv yaang nyei daaih, yie zuangx gau mv cuotv jienv naaic daic nzengc aqv oc. Ga'fiqv gau daic aqv. Deix yie aengx oix lorz nzunc daaih zuangx gau duqv nyei fai. Taux naaiv, o, dauh aqv. Hei, duqv naaiv ginv o, deix nzoih aqv. O, meih naaiv liangx leiz, hei, an, o, caux siou mbuo leiz, hei, fin naaiv nzoih dimv o, hei, naaiv jiouc, o, haaix naaiv o, nyienx aqv. Haiz maaiz naaiv gong aqv o, deix nzoih aqv. O, siev naaiv mbeu o, hei, njiec o, kitv benx lorz o, hei, doic manc biouv o, hei, naaiv cunx aqv. Hei, baac o, kitv benx lorz o, hei, doic manc biouv o, hei, naaiv cunx o. Naaiv mv baac daaih dorngc nyei lorqc, yie binc.